Bocha, man bi mi ni zuɣu ka a boli ma, man ni bi n kana. A nyɛ Fati yaa? Ma ni kuli ni Fati n ka kankaŋ. O bɔri ŋun niŋ ka wula shi o lɛbi m paɣa. Soli kam ka n yɛn doli ka Fati lɛbi m paɣa yɛn niŋ li mi. Di zuɣu yi di mi ni di zuɣu ka a boli ma n naan ku kana. Yɛtɔɣili ŋɔ maa di zuɣu a ku lahi nya ma a yili. Naawuni gaafara yi ti niŋ n daamiliya a bɔri yi ni kana. Ganaana, di pa taali. Di yi nyɛ lala yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ka a yi niŋ ku lahi nya a yuli, n gba saɣi ti ka dihi tabili ka zaŋ zuŋɔ yɛn niŋ ma n gba mini a zosimli maa di naami zuɣu. Chama, a gba yi lahi nya ma nyin bɔhim ma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. O ka ti na ti duida. Misa wumsum. Kirki. Wumsum. Ka gba ibe nyaanga niŋda. Hey! Where to ambala? Hey! Where to ambala? Nyama. Garma, garma. Hey! Shinma, shinma. Shinma. Nyama kiriki. Garjini. Kiriki shinma. Na, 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 na. Eh, to. Ala, ai, waya ni shama. Nyama. Eh, so. Agush. Mami ni mina ti yuui simdi puuni. Nyama ti ma ti yuui puuni. Ti nyɛ zo simdi ni tabi maa. Yɛlimaŋli, asibashi ŋɔ ka n ʒiya ka amiliya ti zaŋ bihi ŋɔ paai ma yiŋa ka m bɔhi wula ka yi chani ka dandi nɛma na ka o yɛli ni a gari ba mi sɔha zaa. Man yɛli boli tahili ka o yɛli ni a yɛlimi ni bihi maa bɔzuɣu ka o dɔɣi ba ka bɛ nyɛ jɛra din ku muɣisi a mi. Di ŋuna a yi yɛli lala ŋɔ a bi niŋ Naawuni shaawara ka yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli. Di zuɣu n-chɛ ka yɛli ma, Tɔ yiɣisimiya ka zaŋ yi buɣisi. Tɔ! M mi ni zaŋ ba na maa, a gba o zuɣu, ka yɛli a yi ni ata zuɣu. Di yi shiri niŋ ka a yɛn di bo zuɣu ka o dɔɣi ba jɛra, din ŋuna a gba yɛtɔɣili di bi bɔri. Domin a yi kana ti lihi biɛhigu puuni, a bi daba, o gba mi bi daba. A min o niŋ sunna ka Naawuni siɣisi o yi dɔɣili li. Di zuɣu tahima n-nyɛ li ka Naawuni zaŋ ba n-tam ti. Di zuɣu man di ni nyɛ shɛli. Di zuɣu yɛn suhi a ka a gbubi bihi maa Naawuni zuɣu bee ka ti gbubi bihi maa Naawuni ka lihiri bi shɛba Naawuni ni yɛn zaŋ m-pahi Ti pa shɛli din tooi niŋ ka A mi a gbaai Zɔgama n kpɛɣila a mi nyɛ yɛltɔɣa maa nyɛ maŋmaŋ ni yɛn yɛlli ka zilisira a mi nyɛ n bɔri yɛrili ka di bɛ miɛka miɛka nyɛ maŋmaŋ a ni bi tiɣi a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa ka di ku pa shɛli a nyɛla di tuma. Dɔɔ a gba ni ʒiya maa nina a yi nya. M bi dola paagi a yiŋ na. N wa a yiŋa bi pun niŋ binyɛr shɛŋa din gari bɛ ni na niŋ shɛm. Bee ka yaa? Ka di ma ti Duuma Naawuni di yɛn nyɛ o zaŋ ma n-dahim ma maa nimaani shee di ni tu ni n di gali Naawuni bɛya. Bɛ a bi nya ya? Domin a dahi ninsala di tu ni a dahim o siɣi o imaani tariga. A gba a be afa. Man yi ma maa a nya bɛ ni ʒiya niŋdi shɛm maa. N ŋɔ bi pun niŋ n la a yiŋa ka a di nya bee ka la ka a kana ti fɔɔsiri ma ni n deei yɛtɔɣa shɛli a ni bɔri ni n deei ŋɔ. Nyini ma maŋa lihim bɛ ni ʒiya niŋdi shɛm. Di tu ni a chɛ ka lihim ma ka ti zaa chɛ lihiri Naawuni. A ti yɛn niŋ shɛm yaa, Zina, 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 Kiriki. Di mi buli ma yaa. Di lan bunyo yi ba m-bala. A nya di ku kɔɣiri ka biha bin ko ŋɔ maa bin ko maŋli ŋɔ maa ŋuni n gabima gabiri shɛli ŋɔ ka ka o mi gba taali n nyɛli o daŋ ni ka laa jɛrilim maa be paɣa ŋɔ daŋ ni ka laa bin kɔbilim maa be ka o zaŋli kuna n ti bɔri ni o gabi n daŋ ŋɔ maa n gba lɛbi bin kɔbi daŋ a gba be o n ko naawuni zuɣu zaŋ a jɛrili n chɛma zaŋ ba labi yiŋa ka a ti lee baŋ a ni niŋ ba shɛm suɣuro din saani Suɣuro ka deei ba. Saɣisigu ni nyɛ shɛli ni pahi a zuɣu ka ti saɣisi ba. Din yɛn niŋ shɛm yaa a ni yɛn deei ŋɔ maa di paya deebu ŋɔ n-nyɛ n yɛtɔɣa muɣirili a gba bi ni deei ba a gba yaa dee ka di niŋ ka bɛ dibu saha yi paai bɛn kana a yiŋ ti di ka labina bɛn kana a yiŋ ti nyu ka chɛ ka bɛ baŋ bubu yi ti lan bu yili ŋɔ to kubu ka m paya ŋɔ. Ŋun bala ŋun bala. Titi nuɣu. Yule. Titi nuɣu. A bi zaŋ ma pa nyini nyini. Hey. O dimma o dimma o dimma o dimma. O dimma o dimma. Titi! Abo! Abo! Ya. Adelo! Ya tɛribo! A ye ni kɛlɛ yino tɛ shɛli maa. Eh? Di ku dɔɣi mi la daliri viɛlli. A nya n dɔɣi bihi maa. N chɛ ba bari yaŋɔ ka bi chɛ tuli tuun shɛli yaŋɔ maa ti pala ban yɛn dɛli yaŋɔ. Kɛlima ka ti chɛ nyaŋa ka ti nya bihi maa ni tum ma tuun shɛli yaŋa. Nyama abosh. Nyama garimi ka ti chaŋ ka ti nya bihi maa ni tum ma tuun A ku shɛli. chɛma a saha mira a saha mira a nyɛ ni ʒiya ŋɔ yaa n po Naawuni zuɣu a ku tooi chilim ma yuŋ balee wuntaŋ a gba bɛ o Zani ma. Eh, a a daa mali bi shɛba yɛtɔɣa kana ti yɛri ŋɔ maa yaa di ŋmanila n saha ka a diri maa a gba bɛ n saha ka a di n kari saha ni laa yɛtɔɣa kpima maa. N waya n waya binshɛɣu bin zaŋ ma ka n yɛri maa bi ni tum ma daa tum biɛri maa ka ma yɛn tom yɛli ka bihi maa bi zo n so ka tom kpɛ n ni n bu ma ka bi zo a suhu ka tom kpɛ n ni n bu a pahi to laa bala to laa bala to hefa to ka a gba bi nya to Naawuni zuɣu ma nyɛ ŋuna bi gom chiriga n ti niŋ a laa maa to ma ŋuna biɛɣu kam laa n bala yini ŋɔ bi bi chɛ man gba bihi ŋɔ ni buri man buri shɛli n pa shee di zaɣabili ka bi na pii ti nyini ka a kana ti n ti tahiri mi ka di n ti gahiri niriba. To a yɛn ni kana maa di yi pa bana to naɣila n jini. Ai di ko n-nyɛ bana di lahi nyɛ mi bɔɣa mi niŋa bee a pun gari maa yaa. A ma yɛn dɔba ka chɛ ba lab. A a n lahi chɛ ba la bɛ suuna dayakini n daa gbubi karim pihinu ni suhiri aduwa maa m mali Naawuni chaɣ bia ŋɔ ti Naawuni chaɣ ti n ŋɔ yi so n daa niŋ zina ka zaŋ la ti ʒini aduwa maa ni n gabiti n gabiti ti ka bia ŋɔ maa bihi ŋɔ maa ti yiɣisina pɔti ni bɛ gabi. A boss. To n po Naawuni zuɣu ka ti lee niŋ suuna yaŋɔ ti lee niŋ suuna yaŋɔ ti yɛn nyɔhi la tab tooni ti yɛn nyɔhi la tab tooni ka A yɛn gari nuu maa n ku jila n kpee maa n ku kaŋ o. Aye kama de zina zina yimiya na de jaɣam boli ba na yaa ka a miri ba ti di fiila. Ma mɛ na boli ba n mɛ na boli ba. A ka boya. Ma mɛ na boli Ka ba boya. ti zaa ni nyɛ ninkura maa zuɣu ka n kana ni n ti yɛla. To a ti kana maa ka karanti ka a ni yɛn zaŋ na ti de n ti wɔɔniri ma. N po Naawuni zina zina ni kani bi bɔriya so kana yi puhibu. Mba! A boss. Ma n bi yɛn na boli ba. Titi! N bi yɛn na ma bi yɛn na boli ba. Ka yɛtɔɣa mira mala di ni neesim. A zaa mira ye yɛtɔɣa ŋɔ ka di ni neesim. A mini ban di a a. Ne o kam na ya. Ne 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 bɛ ka de. Jana, Jana! A zaa mira. A a ya kama. Titi! Mba! Ka jama yi mini o yɛtɔɣa di bala a gba zina a ku chɛma ka zani bahi maŋa ka ŋmara ka a doli ma a mi ni chani shɛli a ku chɛma yi ku chɛma kpɛmiya duu maa ti boli ya mi bi lahi boli ka daa yi shiri buo mini na nyɛma ka a piriti ma ka o mini biŋkɔbiri maa ti na. Ka ŋuna biŋkɔbiri maa naaya ka ŋub baɣa maa zaa. Wai eh ban dima dima shee gba maa ka wai na ti ŋun ti ti ŋun so yili ni. Da. Wai na na ti ŋun ba. O nyina maa bi shee na ku ku biɛɣu. Di daa bi. Di chan ti o mi o mi ni so maa ka ti wum maa. Di ti chan ti ŋun maa ti ŋun maa naaya ka di ti ya a ma ʒi ba jankuli maa ka ti ŋub o. Wai jankuli ŋun maa ya ka ko dim ma ay ay ma gba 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 ko dim ma ay ma ni ni jang di jang ni gba o. Di jang ni gba o. Wa ma jira mi. Ni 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 do na na n ko ya jang dim. Ma ma jira mi o o o da dima ma ma ya dun da di ka ne din di. Ai ti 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 ti. Zia, ma ga ya ni ni ka ni ni. Ka a a a da a da a da ne. Eh dan ni ni ya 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 ya. A a da. Akida akida. Sashe kam la ka viɛla a kpɛra maa baaba yɛli ku dola lihira ka a niŋgbuna yaa ku pa taba maa gba viɛli n bi naai Mariam ka amiliya bɛ bi amriya mali alaafee amriya yɛltɔɣa ka n ku yɛn zaŋ sɔŋ a maa zuŋɔ daba ayi Dagwari baa n ku kpɛla ti yili ŋɔ sunsuuni maa Dagwari baa arabi baa Dagwari baa o dagwari ka a yɛli ŋɔ a zuɣu o yi ti shiri niŋla daba viɛli maa a nyɛla kuri lari hoo a zuɣu n paɣa faati zuɣu viɛlli aba maa amiliya paɣa n bala chɛlli ba ku dihi yɛltɔɣali ŋun tabili amiliya paɣa to a nyɛla lala nachimbili maa ŋun yiri ʒi kpɛ ŋɔ ka a yi ni amiliya paɣa nyɛ n paɣa faati n wuhiri bua pɔi Naawuni zuɣu ka n yɛri ŋɔ so nimmohi zaa ka yi yɛri maa ŋun ʒimi gba yaa o kpila n paɣa faati zuɣu yiri yɛltɔɣa maa a nyɛla bɔi maa nyiri nyiri maa bani hali man daa yɛli o mi yaa nyɛma kamani ŋɔ paɣasara yaɣaya ka nyin kuli bi nyɛ a yɛn bilim bilim ti pii so n paɣa faati ka a ti yɛn piigi ka o nyɛ amiliya ku yaa yɛltɔɣa shɛli dini n nyɛli o bi vaanda a bi dihi ma mi tabili yuɣu Naawuni zuɣu ka n yɛra maa n paɣa faati ka dagɔri pa laɣari ya ŋɔ man ku saɣa bili bili never Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Bi niŋdi a nini ni a nini ŋuni n bala Man ba. An tiri. An tiri. Sister ni ni ni. Yɛltɔɣa ŋɔ maa di malila dabiɛm gba Ndi. Ka n zuɣu ka a kpɛra n je yɛltɔɣa Bari su ti ba wa. a kpɛra so zuɣu maa chɛ an bom amaa bi niŋ di wumya n paɣa faati n paɣa faati yimna a dagɔri kani zɔla tum ni ka i bɛ yili ŋɔ Oh. Party. Beauty beauty. tɔri n bɛ ti yim Beauty. Yama. Ni kɛ nyɛ ni yuuna n nyɛrila mu. puuni An ŋmanila diɣi. Wow. Party yimna. Aba kama ti haagi ma. Yimna. Yimna yimna yimna. Oh. o bi doli n paɣa ku dolo shee na gba Din nyɛ shɛm laa party. Maani ka n nyɛla yili. N ku nyɛla yili palli. Yili palli. ŋɔ bɔli ŋɔ maa yaa o ka alaafee Awo mi. o ka alaafee ka Yila maa alaafee yila maa dini n bala Maa wo. Ku ti ka n nyɛla maa wo. n paɣa faati N nyɛla yili palli. Ti maa jabiri. maa ni ku maa ma Ti jabiri. Ti jabiri. zo Kanana music. Chuam manayil jemo bel kanana eh. Nyinyi mayura, nyinyi mayura, nyinyi mayura, makuto yi a yɛla ni a ku ka mora a ku ka mora a ku ka mora man ku sayi a yɛla ni nyini nyɛ man yura nyini nyɛ man yura nyini nyɛ man yura man ku to yi a yɛla ni a ku ka mora a ku ka mora a ku ka mora man ku sayi a yɛla ni kana nan wala bima iko gba bɔri ma sokam no yura dini che ka ti yutaba yuri Fatima i zaŋ ma su tima i gamna gangbaga n dablim ma ga ka nima. Show me your love, show me your love, show me your love. Come on baby, give me love. Wuma yullim, wuma yullim, wuma yullim. Dini yɛn che ka niŋgbuna maai. Nyini nyɛ man suŋo, nyini su man suŋo, man zaŋla suuta, ai damli nyɛma an kuma. Nyini nyɛ man yura, nyini nyɛ man yura, nyini nyɛ man yura, man ku tooi yi a yɛla ni. A ku kan bora, a ku kan bora, a ku kan bora, man ku sa yi a yɛla ni. Nyini nyɛ man yura, nyini nyɛ man yura, nyini nyɛ man yura, man ku tooi yi a yɛla ni. A ku kan bora, a ku kan bora, a ku kan bora, man ku sa yi a yɛla ni. Dabisili shɛli ni nyɛ bia ŋɔ, i man bɔlila bia ŋɔ, n ti bo waasi o ni, girl waasi o ni. Ona yɛlima, no yuli Fatima, ni yɛlima o yom ko chaŋ, ni yɛlima o yom ko chaŋ. Din sa ka na yɛlo, I wanna marry you, I wanna marry you, please girl marry me. So will you marry me? Will you marry me? Musa no marry ma, bila ya ya no worry ma. Nzo chele ya mi no, chele ya mi no, yeah chele ya mi no. Watch a nice girl, oko vela pam pam, kala no gam gam in yalla fati. I know vela chotu mo chungong de kukuna dum dum muni nyama baby. I dey feel her oti bono zongo ka kiss no no ka bol mahane. Kan ba to kiss ka bol my baby yele ma por chele what you want it. Bi mo chew bend mo mo do ababa nang gonna feel fine look at the body. Bi ni yam oh African queen pass every velo ngo nyine nyama shorty. Never sassy kala mo tuma sola kama nanga bele ya this comes Sunday. But no bit problem. One more never told to but nyama problem. Jam mo pelka nana eh. Nyine nye mayura, nyine nye mayura, nyine nye mayura, man ku to yi a yɛla ni. A ku kan bora, a ku kan bora, a ku kan bora, man ku sa yi a yɛla ni. Nyine nye mayura, nyine nye mayura, nyine nye mayura, man ku to yi a yɛla ni. A ku kan bora, a ku kan bora, a ku kan bora, man ku sa yi a yɛla ni. Wuli tali. M bi bɔri ni n kuba ka so baŋ a ku ka n yɛrili maa. Eh? Ni kuba. Saanabia, labiya yɛtɔɣa maa. Din chɛ ka yɛn kuba maa, ku yuli man ninkurigu ŋɔ, ka bɛ mo chaŋ yiŋ ti ku tum ma tuun biɛri. Dindali maa n ku chaŋla di saŋa ka kunna. Man yiŋ paɣibu na m-bala ka bɛ bɛn yiŋ tumdi tuumbiɛri ŋɔ. Ka n yɛli ba, Yɛma, ti je bɔ ka yi niŋ li maa? Anabi ka jɛrigu ŋɔ bi zo n-su ka yi tuhi ma soli na. Ka bɛ kpe n naba ni, Woi! N di n-nya ka paɣisari maa pahi ka bɛ ʒi ma ti lu tiŋgbani ni ku yuli man ninkurigu ŋɔ. Woi! Asana mira! Man ni nyɛ shɛm yaa, a di zaŋ suɣu dina a so. Dama maa mi ka ninsal kubu di bi viɛla. Ka lala ninkurigu ŋun buubili viɛla. Yɛlimaŋli Asana mira. Nyɛ ninkurigu buubili viɛla. Ɛɛh di bi viɛla. To amaa binshɛɣu kam ni kuli nyɛ suɣuro maa, dama a mi ka lala jɛrajɛra ŋɔ maa Yɛlimaŋli ni man ŋun ʒiya ŋɔ, bɛ bu ma pam, ka biɛhi ka bɛ bu ma ka n ʒiya maa. Man kul yɛlimi, Yaa zaŋmi suɣir o, yi dama di nyɛla Naawuni pini o tir o daba kam, kaman o suhu ni bɔri shɛm ka o tira. Di zuɣu din ti niŋ ka di paai ŋun lan ŋɔ maa, di tumdi ti zaɣ yino kam, ti ni min o ka ti tab sɔŋ o, ka o tooi gbibi lala bihi ŋɔ maa. Ti bi yina ti tab sɔŋ o, ka o gbibi ba. Mini o yiŋ maa ni, man gba daa ti chaŋ o yiŋa, shɛli daa nyɛ bɛ ni kariti o baai gindi dunɔŋ ni shɛm. N ŋɔya, n ŋɔya, yɛtɔɣa ŋɔ maa di ka yɛtɔɣa gbaya. A yɛn mali yi bi ku bihi ŋɔ, ma mi ni yi ya ŋɔ. O, a saana mira. Ya yi bi ku bihi maa, n nyɛla ŋun yɛn yi ya ŋɔ, dama n ku tooi be ya ŋɔ yuuni bihi ŋɔ maa. A mi ni jɛrigi la, o ni tooi ku nya ka a ʒi a tabili ka o ka ti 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 ka yi ni nya ka o daa looi la. Ɛɛn, di zaa yoli, suɣuro n-ku nyɛ li. Ka yɛtɔɣa ŋɔ ka bɛ niŋ suɣuro maa. Ka ban kpalim tiligi ya ŋɔ. Yɛn ku ba ka ban kpalim. A saana mira, a suhu maa ni yiɣisi ti paai shɛm maa, yi pala a zaŋla suɣuro, ɛɛn, ni niri nyɛ binfam pɔha ka a bi maai maŋa. N yɛn nyɛla bin maŋli n puo di zuɣu zaŋmi suɣuro. A yɛn yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, to ni daa chaŋ bɛ yiŋ maa ni maa nti boli bɛ bana ni o boli ba na ti saɣisi ba. Bɛ o ba ni ku boli ba ka bɛ jɛri paɣa maa yina duu ka nya ma, o dii lan kpahila o nuu ni. N daa yiɣi zuɣu, din daa niŋ ka n yiɣi yili maa ni zuɣu, n daa naan kpalim yili maa ni. Eh, madam, nyini bɔri ŋɔ na ka di be wula eh, isima isima gafara ka di be wula ti duya ŋɔ ko alaafee Abu ba ŋɔ Akida yi kpɛrila Akida n friend so n daa bi tira bi ʒini friend so yiŋ ka a kana. Eh, o Akida o a ŋɔ na ʒiya ka n kpɛna la bon fa eh, ka di be wula eh, ti duya ŋɔ alhamdulillah eh, ka lahabali din ka a yina. N daa ʒiya ka kana ti yɛn ni a bɔrila a girlfriend yili maa ni ka Akida boli o ka ti mi lala girl maa ka nyɛ o biɛri paɣa maa o mi nyɛla ambrɛla paɣa o mi nyɛ ambrɛla paɣa maa ka n bɔhiri n suhu ni a lee kala a mini ŋun biɛni bee wula ka a laɣiri o biɛri paɣa kaman di kana ni n yɛla a yi kana a mini ŋun biɛni ka mini a ti zani ti pala n zuya n gbuni taba. Di zuɣu ka a ku kana. Sister Ayule. Yuli Mariam. Mariam. Yɛmɔli viɛlimi nyɛ zaɣ yinga a viɛla din ku tu ni paɣa zaya shɛm laa ka a zaya maa naa niŋ alibarika niŋ a ni to amaa yaa ma ni understand yurilim shɛm yurilim nyɛla suhuyurilim A suhu yi gbaai so ka o gba suhu gbaaga, dini n-nyɛ yi zaŋ yi kpanzuya gbuni taba ka ti ʒini ni yi na ti bo taba maa. Tɔ amaa yɛlimaŋli yɛra, n suhu gbaaga. N suhu gbaaga. N suhu ni chaŋ ti gbaai so nyɛla paɣa didi Fati. Fati so yɛli ni daa ka a ti bɔhi ma ŋun ka n suhu gbaai. M mi ni o nyɛla amiliya paɣa. Ka o be ma o yidan yili ka o daa be ka n kana ti bɔhim o yɛla maa. Ɛɛn, n yɛl o yidan maa, yo labisi ma o daasarachi, o ni daa, o chaŋ ti deeg o daasarachi ka n kana ti yo asarachi. Domi adiini maa bɛ yɛli ti ni di bi bɔri asarachi bi yɔri pari asarachi zuɣu. O yi labisi yaa ka n gba mi chaŋ ti yo ka bia maa gba lɛbi dini. Di zuɣu man bi nya ŋun yɛn yɛli ma ni n yim Fati yɛla ka n yo yɛli li. O fiila ka a di shɛm maa. Di pa lala ambiliya paɣa maa a je paɣa so n paɣala n zo maa dɛli maa paɣa maa ka a bɔra abba an ku yuli maa bɛ lee pooi ma an ku yuli maa bɛ lee pooi ma n pun yɛra yɛli yi nyɛ paɣaba ni a bɛbi ni Bɛ ni boli so paɣa la gba bɛ ni. Amaa ya suhu maa n-nyɛ li. Yɛlimaŋli, n ni saɣi ti a ni bɔri shɛm maa, ka a kuli ma ka n suhu gbaag a. Di ku niŋ. Di tu ni yurilim nyɛla n suhu yɛn bɔri li ka a gba suhu bɔri li. To m-bɔŋɔ nyɛ suhu bɔri li ka m mi suhu je li. Di zuɣu di ku tooi niŋ. Di zuɣu dim suɣulo n chanila shɛli polo ka a kana maa. Di moo zaa ka a yɛri maa. Naa zuɣu lamma yiŋa. Eh, maami, ti ni niŋ busy pam. Maami ka ti ni, ti ni yili yiini, ti ni yili yiini ŋuna saha shɛli kam ti ni niŋla busy. N chanila eh, yila rikɔɔdibu. Eh, yili palli ka n yɛn ŋme. To yili shɛli maa ni daa na yili maa, to o yili li na garila. Yili shɛli naa na yili dundali maa to yili pala n ku paakila yili pala maa ka di nyɛla faati yila nim n nyɛli. Nyama a ni daa kana ni maa ka ŋmaligi Naawuni a ni zuŋ n kuri n kɔŋ dola bo di zu ka mama. Di niŋ la yi zaŋ pa a niŋ la di bi niŋ di nyɛmi di bi tu ni a yaa yaɣaya a viɛli yaa yaɣa naan doli doo bala la. Di tu ni doo m-bala naa maa ka nyin lan balindi doo, tɔ amaa yɛn suhu m-bi gbaai ba. Di pala a bi viɛli ni di zuɣu di n-suɣi kulima. Tɔ ni yuli di nini, a ni yɛli maa ni yuli di nini yaa wayo. Naawuni zuɣu viɛla ŋuna a viɛla amaa n suhu m-bi gbaai ba. Di tum ka suhuri ku gbaagi mi. O di pa Fatima Naawuni paɣa kam yi tindi ma nabi mini o ni mali taba. Puhi yiŋnim yaa. N lee mi ni kumba mini yɛn chaŋ yi chandi maa mini yɛn chaŋ li. Ti daa na ti ta ni nɛma yaa ka ti ka yana ka ya ni ti ba n ti ku n ti yi ti ŋɔ. Ba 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 da da zi. Yo ayi ni nyimo. Yanga. Ka ti ti na. Na ta ku na ngara. O ko ni ngu be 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 o be yin ya. Be yin ya. Ben bo yo ye. Eh eh eh. Zina. Ba ku ku ma tia. Ku ma le be o. N ka n ka binshɛɣu yɛn ti ya. Ban nyɛ bi zuwa mi. Yi mi ya ti ŋɔ mɔri laa ka n bɔri ni yɛya yi mini binkɔbiri bɛ yɛn waligi ba yi mini binkɔbiri waliginsi nyɛla wula a ni ʒiya a mini piɛɣu waliginsim nyini ŋɔ a mini nahu yi waliginsim kaman yinim maŋmaŋa yi ni ka hankali zuɣu yi naan tooi wuhi ma yi mini piɛɣu waliginsim din nyɛ shɛm bee ka laa. A mini nahu Ehe, chirichi mi mini piɛɣu bɛ waliginsim nyɛla wula? Ai, a nuhi ŋɔ yi pahi a naba ŋɔ zuɣu, ma naba anahi. Ma dini ka a niŋ maa? Ma dini bala? Maa mi niŋ ya, ma dini huu maa, ma dini ka a niŋ. N ka di pa yɛn jɛmli n-tin ya, di kanimi n yaa je shintɔni zuŋɔ yaa. A gba a be o mi nya ni kpɛri maa, kom ka n yɛn su. A gba a be o, to di zuɣu n jɛn ya firi. Man yaa ku pɔri ya suhudoo zuŋɔ dabisili ŋɔ, n jɛ hee hee. Yi bi nya n ku pɔri maa ka n yina ka gba yɛli ya suhudoo yɛtɔɣa, to n jɛ firi. Ka a cheche ka yɛn ba bee a loori ka yɛn kpi? Yini ni ka koba ka yi maa so kali lahibana bɛn kpima ŋɔ. Kamari yi malila baa. Ma ka puŋɔ ka n yihiri n bihi ni ka yi fɔɔsiri kpɛra. N yihiya ka yi fɔɔsi kpe. To yi gba zaŋ yi nahirila yɔɣu ha. Yi ku chaŋ ya pa shɛli din yi kpa Ankara polo bɛ zaŋ ya ti laɣiri ti. Ti yi bi chaŋ yi ŋahi bɛ yiŋa. Ŋɔ niŋ naanzuwa. Kai! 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 Whoa! Kai! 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 Wala ni ma jibiyara jibiyara jibiyara! Jibiyara jibiyara ka to kujara! Jibiyara ka to kujara! Hey! Hey! Dad, dad. Zina! Zina! Dad, dad, dad. Zina! Wai no no jimla ma ko mane. Eh? Eh. Eh, wai no no no. Dajua. Dajua. Eh, dajua. Ma pu mi ni nan nan le. Ne ko yina n wum la de nyom. Ka hankali bi tuma ni la bala. Oy oy. Dijiko dijiko. 人家为规矩，人家不说个个个为什么？ Gocha. Kana Eh, aminu ni ko yirma ki kana wa. Eh, to alaafee mi kanna ka ti ba kama. To. Domin yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa bee ni wum shɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣ wumsa n-yi ku nya amaa dimbɔŋɔ n-ku nyam. A bi nya m mini paɣisarili ŋɔ ni biri. O yɛli ma la o ni daa kana ti ti a fiila shɛli zaŋ chaŋ o suhu ni gbaag a shɛli. Yɛlimaŋli yɛra, man na ʒi n-nyɛ la ni ka a bi ti o zaɣim. Ɛɛ, bɛ ni kul yɛli a ni mini o be shɛm maa, lala ka mini o shiri. Ya di zuɣu ni zaŋ o kana, ɛɛ, nti yɛl a, ka a di saɣi ti ma, ka saɣi ti Naawuni, ka wum ti bipuɣimbila ŋɔ maa yɛligu. Ɛɛ, Diva waan yɛli ni a di pun ʒiya bɔri guubu, ka a diɛmbu guui ti chɛ. Ni ma bihi n-kpahi lu naɣibil noli ni. Jina ŋɔ ji. Domin a di yɛn doli amiliya paɣa ka ti nya paɣisaribila viɛlli ŋ-ŋɔ. Aba, amiliya paɣa maa m pa baŋ o, amaa a kuli lihi paɣa ŋɔ ka lihi amiliya paɣa maa waligimsim be bɛ ni. M baŋ ni ŋ-ŋɔ zo o naba ni ka a di wum ti ma ka saɣi ti paɣisaribila ŋɔ maa yɛtɔɣa maa ka chɛ taali shɛli ni a ni yɛn kpi maa. Di naan niŋ ma nyaɣisim ka naan din tahi ti zuɣu wum ti. Bɛ ni boli paɣa so maa, a mi o yuli? Laabira tamba mi o yuli n-nyɛ bɛ tiri ma wuhi ma. O yuli m-booni Paɣadede Faati. Paɣadede Faati. Ka ti kpamba maa puuni so n-daa yili o yili yaa, Akarama Daadi King. Naa niŋ albarka niŋ o ni. Fati, man mina yɛn kpi, to man ni ku nyaŋ o naɣila kum nti waligi ti. A nya Fati yaa? Ŋuni n-nyɛ paɣiba zaaha paɣa. Ɛhɛn, a nya ma ni ʒiya tam shɛm ŋɔ, din dee pa Fati, man mi m-bo paɣ so. Di zuɣu Fati ŋuni n-nyɛ n nyɛvili, ŋuni n-nyɛ m binshɛɣukam. N mi daa pun yɛla, a ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man ku tooi wum. Di pa Fati, n ku tooi beni. Dinzuɣu paai suɣulo, di pala n zaɣisira ni n suhu na chaŋ ti gbaai Fati, di pa Fati n-kuli ma. Naawuni zuɣu ni yɛn yɛli ni zaŋ yurilim ti a ni ŋmaai ʒili, m mi je ni n ŋmaai ʒili ka ti ŋmanila n yɔhi n dami. Dinzuɣu paai suɣulo, yɛm o ti ma. Lala mi ni yɛn yɛli yɛltɔɣa maa shɛm. Bishad, a mini lala ŋun yɛli yɛltɔɣa shɛli maa dindema n-nyɛ li? Ɛ? Ka dindema nyɛli o. Man ni ku yɛli ni nyini maa sheela nyini. Ma a ni yɛli shɛm maa daa pun kana ka n yɛla. A daa pun kana ka n yɛla n yɛlimaŋli tatariga. M mini a yurilim di ku tooi niŋ. Wumma. Di zuɣu Naawuni. Nyama shɛm maa di bi niŋ. Bilichini bi niŋ na. A ni ŋɔ mɔhi ʒiya shɛm maa bini maa gba yɛn mɔhila laa. Tɔŋɔya niŋ maa nia. Maa gba pun ka paɣa zaŋmi a ni pun ka paɣa zaŋmi. A yɛla n na muɣisi. Ka gba yɛla A ni kpe luɣ shɛli polo maa ka n je ni a kpɛra. Di bi viɛla, din bi viɛli shee ka a kpɛra. Di zuɣu ka ti niŋ di zuɣu ka m mini o kam. Nyama, nyama di n yɛli m mini o pun di fiila maa yaa yɛri niŋ zaŋ ya kɔnɛti zaŋ ya kɔnɛti. Kulimo laɣim niŋ yɛda beni ka chɛ ban ŋɔ naa zuɣu di pa faati paɣa kam yi bɔra ŋun niŋ ka wula a fo a zaɣim gba ka yuli man bi nyɛri binshɛɣu shee faati zuɣu zaŋ ya tuɣi yaa O pa n-diri binshɛɣu. Di zuɣu ka yi o pa n-diri binshɛɣu maa. Wula ka a ni doli amiliya paɣa ka bɛ yihi a o nini yihi a li? Lala ka n ku bɔri maa. Lala ka n ku bɔri maa. Ka o yi o yi amiliya paɣa maa yɛli. Di pa taali. Ti labimi yɛm. Nyina taɣi nyina go nyaŋ tapaɣa ya do dinni la. Ka ŋuni bala? Wula. Gari na ka ti kpɛ tuma ni wula wula. Maa ma maŋ ʒimi wum o turi maa. Maa ma maŋ wum li. Maa ti zaaha kpɛra tiba ka a ma maŋ mi naan dɔɣi binshɛm maa ka ninsalinima bala. Ka ninsalinima ka bɔnima. Ka ninsalinima gbaag o ba dɔɣiri n-tu ni o ba lani. Nyini kpaba a niŋ shɛm maa bihi maa bi su a. Bihi maa su a. To zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ. O ku nyɛla n-chaŋ, o ku nyɛ nimaani shɛdana. Maa nina ayi. Di zaa naa maa, dobi zuɣu m po m ba. M po din tu ni m po binshɛŋa zaa. Yi lahi gbe yili ŋɔ shee chɛ nyɛbu. Eh? Okay. To yi yɛn baŋ ni ka yi ba yiŋ ka yi bɛ maa shee n chɛmi ŋahibu so bɔɣu. Ka bɛ ba yiŋ nyɛla ya. Bee di kula so. Bɛ ba yiŋ di nyɛla ya polo. Zaŋ ba chaŋ ka di maha o ni yɛri ŋɔ maa ka diɛma diɛma yɛltɔɣa ka yɛri ba. Yi bi chaŋ shɛli. Okay. Duu maa ʒiya maa so gari kpɛ. Hey, gari kpɛ ma duu maa m-bɔŋɔ. Kpɛmiya duu maa ni. Zaŋ ba chaŋ o ni chɛ ka n kuri shɛli din di bi Yaa bɔri ni n zaŋ ba A kpa. ka yiŋa n daa biɛhi a mi. Ka n ka yiŋ yiŋ bihi m-bala ka a yili ŋɔ bihi m-bala. Ka bɛ ti kariti a mini ba, di taali nyɛ dini? Di ŋun ŋuna ma ni chaŋ chandi ka chɛ bihi ŋɔ niŋ yili ŋɔ. Ma ni chaŋ. A chɛ ba maa, dama a chɛ ba niŋ ni ku ba. Ti ma yaa bɔri ba maa n-chɛ ka ma yaa zaŋ ba chaŋ. Di ni birim maa zuɣu ŋɔ maa n-ti ku ba ka niŋ firi. A ku ba bɛ zuɣu a bɛ. Okay. Adiini gba yɛlimi ni so yɛn kuwa ka a daŋ nyɛ o nyin kum o pɔi ka o na bi paaga. Chɛ ka yihi ya bini. Ya bini maa alaafee. Ni wula? Salima, n yin ka kpɛna maa. Muni? Yen yin ka kpɛna maa. Ka yi kpɛra a yiŋa di zuɣu a doo fahi maa. Ka nira kpɛra yiŋa a daa bi karima mi ni yi maa. A'a, n pɔi ka bi lahi ni tooi karima ni yi maa shee kpɛ. A ŋmana shiri. Ai. Shiri ka a ŋmana. Ai. Baba. Shiri ka a ŋmana. Baba. Ni tooi kara ka a yi. Baba. A mi ma o, a mi ma. Ka nyin bi mi ma mi. Nyin bi mi ma mi. Bo. Zo chwa. Muni? Mun chwa. Nyama man yɛla ti sɛ a jiri jiri ma ma jɛra n yiri o. Man yɛla. Jɛ ka niŋ. Bɔ ka ma niŋ. Ya pili ka yi mali niya ni yi zuŋɔ. Bihi ŋɔ yi bi kuba amaa bihi ŋɔ zaɣ gun zuɣu ban ni kuma. To kulima. Muni? Muni? Ya yi ma. Fo a fa a ni to zaa ma yi shi je. Nyam shiri ya taɣa. Nyini. Yɛra ya kpɛma man ka chɛba ka kpɛ nyɛma zaa shee kam. An lihiri ma maa a ni to so nyɛma. Pan suɣuro, pan suɣuro. La hali ŋɔ a di kuma mi di yɛya ka mani n piligili. Yɛli ni maa pili taabu maa bee kala. Ka pili taabu yaa yiŋa ti kpɛrila so yiŋa bɔ tuna. Yɛltɔɣa zaŋ bahi. A nyɛ mɔɣuni binkɔbiri ŋɔ. Bɛ mini bɛ ma maa. N chɛ ba niŋ a nuu ni dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Chiyaama yi gba man sa bi bɔra, sala n-zaŋ ma. N deeya. A gba bɛ o. N deeya. N kari ba maa ka a ti chɛ a bia napɔŋ kurɔsi na yiŋ samban ni. Nyɛvili shee ni bɔri maa ni yihili. Zuŋɔ ni mi niya ya shee ka n ku so. Amaa bɛ ni zo ni kpi kpe a yuli maa yaa, m pomi ka bɛ labi a zaŋ ba vapina yiŋa yi bi laɣim ku a mini ba. Shee je n-nyɛ ba. A ŋmala ʒiri. Ŋuni? Nyini. Ʒiri ka a ŋma. Ka daa tooi buɣisi ni a zaŋ bihi ŋɔ kulisi na yiŋa. To ʒiya. Ŋuni? Ka ti lo ma mi ʒili ka chɛ ba niŋ bee? Kulima. Paɣa maa. A nya bihi maa? Bɛ su yili maa gara. Bihi ŋɔ. Bɛ su yili maa n-gara. A maa saha shɛli bɛni a ni tooi ku kpe shinkɔn shɛli ni ka bi mi di gbunni. A di mi bihi ŋɔ bɛ ni niŋ ma ni shɛli. Amaa bɛ yɛla bɛ ni niŋ ma shɛli. Wumma a ni booni Jɛriko Jɛriko maa wum o yɛra shɛm. Naa gba kuli maa ba yiŋ ni bɛ ba yiŋ ka bɛ kpe maa. A bi yɛn ni jɛra nyɛba. To bɛ mali hankali gara. Domi a ni niŋdi binshɛɣu maa ka di ni di tu shɛm m-bala. Naawuni yi dahim ba, a zaŋ la hankali n-zaŋ suɣil o. Dimbɔŋɔ yaa. N baŋ a yɛn gbubi ba shɛm, ka a ka a zaŋ karante pa bɛ zuɣu n-kariti ba dariba la ka a yɛn ŋmaai. Di saɣiya, di saɣiya. Man ya yɛn mi n yɛla daliri shɛli din chɛ ka n kariti ba maa. Amaa din paaga ka zuŋɔ ka biɛɣuni. Din paaga. Maa yi ni ʒini. Tab tɛba ti ʒini. Doli yɛtɔɣa. Cha! N to gbaai maa maŋa. Niŋ maa ka niŋ maa biɛhigu puuni. Na bɛ yiri yiri shɛm ma yaa daa zaŋ daa yiri ma n kpɛrila dundɔŋ ŋɔ ni. Zaŋ a takahi n-yi zaŋ yi. Tɛba ti ʒini. Mistake ka ni. Eh. Mistake ka niŋ maa. Mzee. N dihi tabili ni a daa na gbihirimi. Pumpɔŋ ŋuna, a neeya. N zali saha shɛli kam n daa yi yɛra ka a bi wumda ka n yɛra n paɣa Fati ni mali dariza shɛli ka a zaɣisi amaa pumpɔŋɔ m mi ni ni daa yi nyari binshɛɣu ka yɛra maa saha ŋɔ a nya li. Lala nachimbili so ŋun ku kuhiri doli m paɣa Fati yuŋ ni wuntaŋ ni maa dalla ni o daa lahi labina n-wuhi m paɣa Fati yurilim halli ka di ti saɣi ni o yili yila ti m paɣa Fati. Ŋɔ m-beni a mini m paɣa Fati ni beni hali ni zuŋɔ a na mi yili yila noo? N ni mi yila. A mi yila amaa a bi niŋda. To ŋɔ yaa. biɛɣu n boli ka o yina. Bolimi ka o yina, n gba ni yili yila kpe. Papaati! Papaati! Yes! A yimna? Paɣa dede. Paɣaba puuni paɣa. Paɣa ka o zani maa. M ma Adamu wumma, a bia ŋɔ yurilim n-kuri ma. Aba! Ka shɛli zuɣu n-chɛ ka n kumda, o nina kɔŋko A tuma n zaɣa nyɛ zuŋɔ tima a maŋa, ai! Paɣa ni shee shee balli, o chandi ŋuna m-bi yɛra, ai! O yi doo ŋuna ti ŋmani ŋmana, di zuɣu ka n kumdi ŋɔ wayo Fatima. Ai! N bɛ ni ʒiya maa, a shee daa ka a mi yina fa. Ah, n dala a bi mali. Fatima, Naawuni, o bi kpuɣi mi nindaana kumdi la kum. Ni yɛli maa, n kpaambu puuni, kaman n daa yila n hankali, pumpɔŋɔ ka m baŋ paɣ so ŋun nyɛ a. N-zaya zuŋɔ n kuli nyɛla suhupiɛlli suhupiɛl shɛli ni na ʒi n-nyam biɛhigu puuni zuŋɔ yili ŋɔ kuli nyaɣisimi. Kaman lala suhupiɛlli maa ka n gba nya bee a bi nya suhupiɛlli? N nya suhupiɛlli. Zuŋɔ a kpɛmi ni. N diɛli n-zaya. Suhupiɛlli shɛli ka ti mali ni ti taai bee suhupiɛlli lahabali shɛli ka ti mali ni ti zaŋ taai lala suhupiɛlli lahabali maa ka mani yɛn zaŋli taai n paɣa Fati zaŋ ti o yɛlimi o maa yidana m bala Wula suhupiɛlli yɛltɔɣa n-lee di nya n tiba yɛm ŋun ku yɛli li ni deegi. N paɣa Fati n yɛlimi o n yɛlimi o. To dee suhupiɛlli lahabali shɛli ti ni mali ni ti zaŋ ti a ŋɔ n mini n paɣa Fati sɔhila maa ti sa chaŋla hospital so ka bɛ ti cheeki n paɣa Fati ka sa n zaŋ ti results ti ti n tiɛha ti ni sa lihili n paɣa Fati sa malila puu. Hakida. Then Naawuni zuɣu yuŋ la zaa man bi gbihi. Man ku niŋla suhupiɛlli hali ka biɛhigu ti neegi. Hakida, Naawuni zuɣu di doli binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa ka di diɛm ma laati. A ba m-beni. N daa bi dihi ma tabili, kula bee n-ŋmaai ʒiri. Fati, Yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Biri ku ʒiya ŋɔ bia baaba ka a yi lee maa. Fati! Fati malila pua. N dira a ni bi tiɣi ma bee? No, n a ba ma. Fati malila pua. Fati, di niŋ ka di nyɛla a malila pua. M be mi n yɛn niŋ ma shɛm. Di saha lan dawtiri maa bee? M malila pua ka di Fati, niŋ. to a yaa zali ma pu shɛli ŋɔ maa, eh? Nyin dee di pa zali ma pu shɛli ŋɔ maa, eh? Nyama, hal muriga a ku lahi kurim tiŋ pii. Lala ka n bɔri ni a yɛri ma. Binshɛɣu kam ma ni yɛn niŋdi yili ŋɔ. Ka n ku chɛ ka o. N dee shɛɣu n-niŋ. Nyama, Ai. N yɛn yila sambani ni ya, eh? N-ti nyɛ bia n dana, eh? Bee n haai o na ka n yɛli maa, n ti zaŋ o na ka o ti sɔŋda a tuma kam. N yuli ma hali ŋuriga n bi lahi bɔri ni a pii. To amaa din beni eh, a yi paai puli maa din bɔri di yɛli bɔriri binshɛɣu kam zaaha n bɔri ni di ku ʒini m-mali di laasabu n-ti ma eh, ka ti ku daŋ arrange li n ku mali binshɛɣu kam shili. Chira ayi. To amaa a nyɛ yuŋ ŋɔ kula yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ eh, yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ boli maa zonima a gba boli maa zonima. Ti yɛn dila paati yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ. Eh? Ti yɛn dila paati yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ. Kula yuŋ ŋɔ? Amiliya palli ka ti yɛn labi niŋ. Amiliya palli n-ku yɛn labi niŋ maa. Kaai! N zaya Naawuni a chɛ ka n wum nyaɣisim. Nyama. Di saɣiya. N zaya zuŋɔ ka yi paai duu. Paai ya duu. Akila, a yaa ni kuli yɛliga tiri yɛn paai la duu. Amaa nyɛ duu n pa bili ŋɔ. Pumpɔŋɔ ŋɔ asiba ka wuntaŋ ni. To a gba yuli ma ninsal ku tooi beni ka kɔŋ suhupiɛlli Mari ku tooi niŋ ka bee di nyɛ nyin ni a ni tooi niŋ li Saha papaaya nim baŋ ni binyɛri shɛŋa ŋuna shee di kuli niŋ Ka bɛ a tooi yɛli ma ni nyin ŋuna a ni tooi dɔɔji yɛlli Yi bola ninsala yɛlli shee ka a feesira A mi ni yɛn feesira di bɔrimi ka a chiilira To umma bi bola ninsala yɛlli shee ka a feesira Abba zina mini chichi biɛɣu saha shɛli kam yinim ni kum maliya yinim puli ŋɔ ku tooi ŋme pɔhim. Abba chichi mini zina danya ka ti chaŋ afa baaba sani ka ti nya o ni ti ma laɣiri ka n zaŋ tin ya ka yi da bindirigu. Yi ku ka n naai chichi maa baani. Wula lee bala? Ka bi duri a gba ka nyin ka laɣiri. Wula lee yɛn bala? Zina wula? Na Isma gafara. Chichi wula? Oh, yi bɔra liɣiri ni ŋub binkaɣa. A dapaliba ni kum mali ba, ka n di bɔri ni a ti ma laɣiri ka n zaŋ ti ba. Ka dimbɔŋɔ nyɛ din ka a yɛri ka a lɔŋ sɔhira. Ɛɛ, bihi ŋɔ maa n da paya bɛn bala. Mani m-pa sunya. Yi yi bɔri binshɛɣu yi yɛri ma mi. Di saɣiya, di saɣiya. To chɛliya di saɣiya. Pirigim chibiti tintoya. Nana do a di zaŋ ko o ba maa duɣum bɛ dinni maa. Naawuni bo o ba maa o ya ya ni o bi niŋ kɔŋkɔŋ ka yiɣisi duɣu ko ka ti bi diya. Ko o ho ku o ho ku a lan di daa bi bɔra. Yɛn zaŋ o tiŋa yɛn zaŋ o tiŋa. Anya Dɔguja ti yɛn pirigi n dede ti yɛn pirigi n dede. Dɔguja ka ka n pirigi a laɣali. Ka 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 ninsal ni niŋ kaman dinni. Mana ka nya. Zaŋna zaŋna. Zaŋna ka nya. Koma Zina zaŋna ka nya. Mana ka nya. Ŋɔ maa yi niŋ shɛm maa di ku lahi tooi di. N yɛla mi yaa. Ye pirigi ti taba di saha ye chaŋmi ti da bindiri yɛn da maa ka di a ni dami ka deei chenji n-zaŋ ti o ka o gba da bee ka yi zaa da yi yɛn da shɛm ka o ti nyɛ chenji ka yi a pirigi shɛm maa ŋuna ka lee niŋ so lan di. Ka piki koliba ti ti ma karoti. Zan ma di kula to di che kan bo shɛli ti yɛn na jahi n kpɛ ti bo shɛli ti yɛn na ko ko n pa baŋ ma ni bo a di ta ko ko da. Ah, da ti soya jɛnsi na ti wuntaŋa ka chɛ li ka wula ba ma ti gbɛra o dagbani ba ma biɛri to mɔhani ma aba to tin kpɛra na alaafee de na bihi ba piri jaraba bihi ba piri jaraba ya chɛ ma ai man siri na mi din bɔŋɔ maa maa tuma ba yim tuma kpa ku nyɛ jara jara ka dihiri niŋ ya o ŋɔ paɣa maa ŋun paliya binkomaŋli di saɣaya ka n suɣu ka chɛ a la polo gooni maa kula n doli ni a ti nyɛ asiba ŋɔ ka n ʒiya ka n ma bia ŋɔ ti n kpɛma na to o mi ni kpɛna maa na o kpɛmina ni alaheri yɛltɔɣa o yɛlimi ni bi malila jɛra shikuru n wuhiri ba din yɛn chɛ ka bɛ hankaya ka di labirina biɛlabiɛla ka lee yɛli anfaani shɛŋa din be di puuni ka n yɛli ba to di ka taali ma ŋun ŋuna bihi ŋɔ maa bɛ malila bɛ ba ka ma ni n dɔɣi ba to amaa nyɔna nyɔna n daa kana bɛ ba maa mi nyɛla n yi kpɛrilana dini n su ka bɛ ti be di zuɣu ni zaŋ o ka ti kana ti paagi n lee zaŋ lala yɛltɔɣali maa n zaŋ sɔŋ ka a yɛda be di puuni di so ma n yɛda domi nyɛ n su bihi to o mi di tɔɣisiya hali ti paai kamani yuuni kam puli ni a ku piligili ma miya laɣiri yɛltɔɣa ni yina ni a ni ku piligili ka bɛ zaŋ ba chaŋ ti di man ku mi ni laɣa dibu yaa a ni yɛli yuuni yi paai yaa a ni bo miliɔn pihinahi bee pishi ka di zaŋ ti shikuru fiisi bee ka di zaŋ ti sɔŋdi ba a ni yɛli ʒiya ŋɔ yaa m po n Duuma la Naawuni zuɣu Bihi maa, mani n ku tooi bi kɔhi ka n kpalim kuma lee m-barigi. A gba a be o. N ku lan saɣi di hal n kpalaŋ pihinu niŋ bihi maa ni, doo bɛ pun ka ma bukaata shɛli, bɛ ka ma anfaani shɛli. Zo maa Duuma ya Naawuni zuɣu, bihi maa bɛ daanfaani ku nyɛla din dunia piligu hal ni di bahigu. Wula n ku n je a bihi bala? Nyama, nyini m-pa dɔɣi ba. Nyini m-bo bɛ ma, a gba a be o, ka a miri ba niŋ, a miri a mini bɛ ma niŋ binshɛɣukam hal ka a ti dɔɣi ba. Di zuɣu ku zaŋ ba lɛb a binshɛɣukam. Man daa pun ya yɛn di gbubi bɛ nyaŋ ba ka a naan gbubi. Ka bɛ kana ka a lan zaŋ o din nyɛ laɣidibo maa ŋuna a ni zaŋ ba na. Karachi. A ku chɛ ka o naai. N naai, n naai mi nyɛ wula? Jɛrigi nyaŋ a. Man kali hankali ka so piligi yɛtɔɣa ka m bee mi din yɛn naai shɛm. Wula? Wula? A ni yɛli ma n wumya, to amaa lee bi mali mi. Ŋuni? Domi yɛtɔɣali maa m bi naai li. Wula ka a niŋ baŋ ni miliɔn pihinahi? Kai, ti bi mila karachi. Bɛ ku de. Tɔri saɣaya bihi maa n deei ba. Zaŋ chɛma, zaŋ chɛma m bi lahi bɔri bɛ binshɛɣu. Hali bihi maa yaa, bɛ niŋ anfaani piligu hali ni di bahigu n je binshɛɣu. N je. Ka o bihi bala? O bihi m bala. Ka wula ka a zaŋ ya ni ka a bihi bala? Ka m bihi, ka m bihi. O ni tɔɣisi a chɛ ka o tɔɣisi a na N ka a ku nya bihi. deei yɛm gba malila yɛm ka mi yɛtɔɣa ni piligi shɛm ti yɛn naai shɛm. Karachi, di ba taali. Naawuni di shɛhira. Ka daadamanim zaa ka bɛ di shɛhira. Wula? Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni bɛ zaa di shɛhira. Yi mali tɔɣa yoli pam. O bi lahi su ba, o pa zaŋ bihi maa. Zaŋ ma. N gba mi paɣiya, n deeya. Zaŋ ma. Bihi maa Naawuni ni yolisim mini ba zaa. Bɛ dibu bee bɛ nyu bee bɛ solibu, Naawuni gaafara di ku nyaŋ. Ai kai, a yɛtɔɣa, a yɛlli yuui pam, a yɛlli yuui pam. Ti kuli ma. Ŋuni ka a lee ku kuli a yɛn kpali la n-yili ŋɔ? Ai, zaŋ a yi daafu, zaŋ a yi jarili n-chɛ ma. Ni ku lihiri a fo ta yiɣi kurili ku bala a ni rooba ka n zɔra mi ka n zɔra mi na buɣim ku zaŋ marafa na n-liriti mɔbu a mana nim. A ti ku nya ka so ku ye kootu karili ŋɔ maa bani n-zaŋ marafa shɛbiri ni n-chaŋ ti liriti mɔbu a mana nim maa bɛn ka a zaŋ o na ni o ti gabi ma n ku bi kɔhi ka n kpalim kuma lee m-bala n na ku dɔɣi ba lala biŋkɔbiri ŋɔ maa. Ka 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 bi ti lahi ʒimi ni bi lan dahi dahi maa pahi. Bɔhim mali ni ni nandaamba shikuru di bɔri bi yɛri tarimba shikuru yɛtɔɣa yɔli a kuli lihiri a binkɔbiri ŋɔ maa hankali bɔ ni to hankali bɔ ka bi ni tooi lan deei ba biɛhigu hankali bɔ wumsiri bɔhim bi wumsi ba ka di bukaata. Bam o mali suhu Ma jɛrigu m-bala ma laa ka o be ka dɔɣi. To baba bo tin kpe ka di ti kana shɛm maa maa n birim mi zaa ha. Ai, tinim mini o pun bala di birim laa ka o pun be. Man mi ni ni tooi be ni. To din ŋɔ yaa baba tin kuli niŋli shɛm nyɛmi kadama di n di tɛla tin kana mi n saɣimi ni o bihi m-bala maa. So din niŋ ka o mi pa zaɣisi ŋɔ maa saha ŋɔ nyin kaman yi pa bɔri ni a zani ka ti zaŋ a yuli zaŋ niŋ bɛ binshɛɣu kam zaa sa. A mi a gbaai ni yɛra shɛm maa bee? Ɛɛn so try ma kpaŋ maa maŋ pam ka a sa tooi zaŋ bihi maa sa paai mi na Tamale. A sa paai na Tamale loori ni sa ku shee Tamale n sa call ma ma sa n kana o ni sheeri shɛŋa nti deei ba ka ti chaŋ. Amaa n dihi tabili ni di nyaaŋa aliheri beni. Naawuni beni. Dɔɣi ti niŋ tuma m-bala ka ti gindi n-laɣindi ba chana. Ti mi na ʒini zaŋ so chaŋ ŋɔ maa ka di nyaaŋa ka aliheri ti bi kana. Karachi ka yi lee kuli bi zaŋ ba na, din ka yɛn niŋ di puuni. Nyama hali a di kuli yɛn ni zuŋɔ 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 n-di yɛn zaŋ ba n-kana. Amaa ka taali. Zaŋ soori. Ai Fatima, ai a sarigi maa gba a bi pali. Man pam. Ai kai ŋɔ kaman bɔri ni a parila ka sokam baŋ ni oi a baŋla o ka mali mali a nɛma maa viɛnyɛla a namda maa gba eh a tɛri ka di saɣisi a naba viɛnyɛla Man yɛla pumpɔŋɔ ŋuna n na bi nyɛla house girl maa o n bɔri ni n kuli nyɛla ŋun kuli sɔŋdi a tuma maa viɛnyɛla domi akida yɛli ma ni ni di chɛ ka kaman ka a tumdi tuun kpɛma ni lala ka nɛsi nim maa yɛli di zuɣu man ku bɔri ni a gba ku doya ka binshɛɣu kam paara a wumya n dee ku chana ka a nyɛ bɔɣili ni yɛlim ma Ka n ku sheei di puuni gbaai lim n je din ku damdi a puli ŋɔ. Mari ŋɔ a ti ku paai Ti paai. Zɔri. Nyini yaara m-bala. Ba ma ŋɔ. Anti nyɛ ni ko yɛn chɛmi ka o gbaai je o na yɛ ka o yina la ai. N tiɛha di niŋ a mini n paɣa paati lahaʒibisi pam ni yi nyɛ mini maa. Yɛlimaŋli ni daa yɛn gɔrim maa polo kuna maa a ni daa be m-paɣi paati biɛhi shɛli maa di daa bi niŋ ma nyaɣisim dama biɛɣu yi ku neegi niŋ ŋɔ ka biɛɣu neei niŋ ŋɔ ka man maŋmaŋa ka n suhu bi yuli dama paɣa n-nyɛ ma. Yɛlimaŋli n zo m-bɔŋɔ maa ka n daa chaŋ ti paai o sɔŋ ma. Yɛlimaŋli n di bi yuli a ni kuli ŋɔ maa ka bɔbu maa ti lan niŋli zinchili n di yuya ni a ni kuli ŋɔ maa ka ti ku zaŋ bɔbu maa n-zaŋ tuɣi Domi maa mi niŋ anzalisi pam. M mi na ku koolila taba saha shɛli kam n kunna n kunna n kunna. Di zuɣu a ni kuli ŋɔ n di pa bɔri ni a ba kuna ka ti ti beni. Ai, di zuɣu n ku tahi ma na maa. Ka chɛ ma ni ku be nimaani zaa, m mini a dirila di fiila. Lala n-nyɛ li. So di bi lan tu ni n kuna ka a lan teeri ma di yɛtɔɣa. But n di bɔrimi ni m mini a niŋ binshɛɣu. Ka ti niŋ binshɛɣu? Bɔmbo. Din chɛ ka n yɛli lala maa yaa, m bɔrimi ni m mini a kpuɣi plan shɛli because m brother mini o paɣa m brother maa o ku niŋdila o paɣa maa tajaariga hali a yi kana ti yiŋa n-ti nya m brother ni niŋdi o paɣa maa shɛm hali din nyɛ nyin doo n-nyɛ a ŋɔ din muɣisa pirinla nama maa kani zuɣu m brother maa m paɣa maa yi duɣi bindirigu o bi yɛn di o tooi kom zuli o bi yɛn su ka di kɔŋko nyɛ gogaligi zaŋ ti ma dama paɣa n-nyɛ ma ka n di bɔri ni m mina ti pilaani ka a di ku kpɛrina ti yiŋ maa ni n-ti ku niŋdi binshɛɣu din yɛn wuhi ni a bɔrila m paɣa maa. Di zuɣu a bɔri ni n kanna yi yiŋa nti zaŋ di saha nti lɛbi dagɔrili m-bala maa ka n kana ti bɔhiri a mi. Ka dagɔrili ka a yɛn zaŋ a maŋ leei. Mari yɛn nyɛla m mini a sunsuuni. So bi yɛn mi li, m mini a ko n-yɛn mi li. Din yɛn chɛ ka m paɣa maa kpalim ti dundɔŋ maa puuni. To di saha ni bɔri shɛm m-bala. Di zuɣu a bɔri ni n kpɛri na yi yiŋa nti bɔhiri o yɛla boo? Lala ka a bɔri ŋɔ? Ka bɔhibu maa kɔŋko, n ku bɔrimi ni a kpɛrina ti dundɔŋ maa ni nti diri m paɣa maa yurilim fiila.